ចាសសម្រាប់ការផ្សាយពិសេសនៅថ្ងៃនេះគឺបុណ្យចូលឆ្នាំចិនគឺយើងទាំងអស់គ្នាមានការចូលរួមចាពីតារាសម្ដែងប្រចាំកម្មវិធី Mr. and Miss Talk Show តើតែម្ដងមានអីចង់និយាយទាំងអស់គ្នាកុំស៊ីហ្វាឆាកុំស៊ីហ្វាឆាមិនអីជិះដូចជាបងបៀជិះគេងលក់បងបៀជិះដាក់ហ្វាឆាទៅមើលកម្មវិធីគេថតទេឆាដល់ហ្មងចូលដល់កម្មវិធីគេថតទេឆាដល់ហ្មងម៉ៃគេក៏តែមែនតែបដិកលេង ខុសឈឺខ្វះខ្វះគេអត់ដាទេមិញដាស់ចេញមកណាកុំស៊ីហ្វាឆាយមកទៀតទៀតមិញនឹងជួលគេដែរអត់ទេអត់ទេថតថ្ងៃមុនសល់ចាំមិនថាថ្មិញជួលបើថាថ្មិញជួលគេដែរហើយអ្នកជួលក្រោយចប់ហើយគេរកពេញកំហឹងមកគេអើនឹងគេទិញមកតម្រូវសម្រាប់ខ្ញុំម្នាក់ឯងអត់មានជួលគេអត់មានជួលទេទិញមកពីហាងណាទិញពីនិយាយទៅ ទេចិត្តខាងជាប់យើងហ្នឹងចាហើយកាលហ្នឹងខ្ញុំផតរឿងនោះហ្នឹងផតរឿងអាពាមមួយសុវត្ថិភាពហ្នឹងគេតែមកខ្ញុំប្រាប់ថាមានធំធំមកខុសណាស់គេកាត់តម្រូវឲ្យប៉ុនមានខ្ញុំហ្នឹងមកអីតម្រូវណាស់បងហ្មងចាជាប់ហើយជាប់បានតួហ្នឹងហើយក្នុងរឿងហ្នឹងអត់មានដេកក្នុងមឈូសណាស់អត់ទេចាគេមានសាច់រឿងហ្នឹងគេផ្ទុះមឈូសនោះផ្ទុះ តោះទូទៅគេចាប់ផ្លំមកទៀតខ្ញុំលោតចេញពីក្រៅខាងក្រៅមកវិញចាហើយមានកូនក្មួយនេះគេស៊ូថាហេតុអីបានព្រមផ្ទុះអុកចេញពីកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំថាឲ្យទៅផ្ទុះផងមិនកើតបើផ្ទុះតិចមឈូសហើយបើខ្ញុំនៅហ្នឹងក៏តិចដែរតោះខ្ញុំលោតពីក្រៅមកបណ្ដោះតិចបើមឈូសហ្នឹងប្រើឈើបេងចាំឈើហ្នឹងចាយាយរួមទៅមឈូសហ្នឹងបើចាំដាក់អីផ្ទុះហេះដល់យើងគ្រាន់តែយកមឈូសមកចាក់ពោះគាត់ទៅទៅទៅទៅទៅទៅទៅ
បងមានអាជីឲ្យបងតោះមិនក្បាលពោះធំដូចគ្នាមែនទេខ្ញុំមិនបាច់យកជុលជួយខ្ញុំពធូក្បាលវ៉ាល់ចាដូចកង់អញ្ចឹងណាដាក់ក្បាលវ៉ាល់ស៊ីតហ្មងឬតែស៊ីតធំអស់ហើយចាឥឡូវនេះដល់ថាថាយើងចូលឆ្នាំចិនអញ្ចឹងនិយាយពីរឿងទាំងអស់គ្នាមានកាត់ចិនខ្លះហ៎អេលិចគេខ្សែស្រឡាយខ្សែស្រឡាយចិនចាបងអេលិចខ្ញុំមកគឺកូនកាត់ចិនកូនកាត់ចិនតែកណ្ដាលចិនតែកណ្ដាលបងចិនអីគេចិនកាជូចិនកាជូចេះនិយាយហ៎ចិត្តតែកុកងឺវាកាជូអត់ចេះចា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 បាទបងប្អូន3នាក់មានទាមានកើបាទមានចែកនិងមានកើមានខ្ចូលទេហ្នឹងបាទដល់ពេលទានេះគឺបងប្អូនធ្វើគេប៉ាខ្ញុំគឺទី2ដល់ពេលគេស្មាតទាំងអស់បាទគឺមានយីទេមានអ៊ំធំមានតួកើមានឡៅអ៊ីមានកើមានអាម៉ាកងច្រើនណាយីទេចិនគឺមានតាមឡាច្រើនមែនទេបើយើងហៅបាត់ច្រើនចេះចិនបកប្រែឡៅទឿនបកជាប់ណាស់គាត់ទី1ទេជាប់ដៃមែនថាខ្សែឆ្លាយអីបងប្អូនអីទេឡៅទឿនមានមើលបើខ្ញុំបងប្អូនមានតួហៀខ្ញុំយីហៀដល់ពេលចេះយីហៀអានេះញ៉ាំដល់យឺហឺដល់ញ៉ាំអូដល់តែញ៉ាំផ្លែស្លាយខាងគ្រឿងសមុទ្រចេះឡើងទឿននោះនិយាយទៅគឺជន់បកប្រែវិញតែគឺជន់ខុសខ្នាតពុំមែនជន់ទី1វាហៅឡើងទឿនវាជន់ឡើងទឿនគេមិនចូលខ្ញុំឡើងទេបាទហើយព្រោះអាហ្នឹងវាយើងទុនយើងអាជន់ទី1វាຕົកពេកចាបើຕົកយើងចៃស្ដើងចាបាទចុះហានីរូលីនចេណត់ចេណៃអីដែរចិត្តសុតមកនិយាយទៅកងខាងម្ដាយនឹងខ្ញុំហ្នឹងគឺគាត់ជីសបើមកពីស្រុកចិនតែម្ដងអូលេខមែនទេជីសបើទៅណាជីសបើសំពើមកពីនេះនេះតាមប្រែតែមួយនេះចាយាមទៅរបស់ខ្មែរនិយាយទៅគឺកងគាត់ជីមកដល់ហ្នឹងគាត់ឈ្មោះកងឃឿងចាតែថាជាប្តីយាយខ្ញុំហ្នឹងណាតែកងយើងចាថាជាកងខ្ញុំបន្តែដោយមានភពសំណាងចាស់កាត់តរឪពុកច្រាមព្រោះឪពុកពីទួយហ្នឹងគាត់មិនចិនទេគាត់ខ្មែរជប់ជប់ចាប៉ាញ់កើត1900ស្ដើងចាអញ្ចឹងគាត់ជប់ជាខ្យះស្ដៅមកលេងទៀតធម្មតាចូលដាក់ចិនតោះចាប់តាមទីនេះចិនស
khơi khơi thấy rồi lính này ru ngay bằng phật đó cha hay mày tiền à lấy cho mày tao còn dễ chọc xong cũng ác tung tung sai cha trơn trơn hai đọc bên trong tất cứ niệm nhóm chim cho ở phục tràn cha được nhé cứ cha niệm nhóm cắt mà rồi ở phục cha cứ sập bờ khắp mày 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 chuồng tam phật tử rồi lính còn dễ trơn còn sai chân trơn rồi phi công cái chi cái sập bờ á đúng rồi sập bờ cái chân lệch đá sập một tại sập bờ rồi lính ở lệch đá sập một tên lệch tới cọp mình phụ จ้าแล้วจะบังตอกไว้มีจอบชิมจอบจันเนี่ยมั้งลูกไอ้สัวมือพเนจรมีมั้ยลูกชิมจันตะกะอ้ายนี่พเนจรมีจันซ้ําลูกอ้ายสัวตะข้างรีเอ้าเนาะกะรีเอ้าเนาะวิซ้ําที่พวกพเนจรึ้งๆนะจะสิแลกไว้ยังไม่ได้สัวก็ไอ้ตะบะไอ้ตะบะบังจีเกยลูกละไปอ้ายมาซั่นเลยนะจ้าย่อมใหญ่ตึ้งจันได้จันกระโปด Chân ông học tập nè. Tình ý tụng mía. Tiếp tì chân cái tụ. Bà bê ai đó. Bà bê ai đó. Tình ý tụng viên là phụ mạ nhóm còn xó. Chà. Ai bà nhóm dọc tử lê khám ai. Chà. Ừ, tại tử lê khám ai quýnh. Hả? Cô tắt ở hay. Chô bờ. Bà nhóm miên. Đại bàn mùi tận sân kia đó mùi tận lê. Mùi tận khuôn. Chà. Vậy tới. Phụi phông khang nhóm nó. Cạch chân tí tí nhá. Hay mỗi gọi nhóm mà sai. Chỗ chân nam khang, chỗ chân nam khám ái của nhóm sai, nên làm chân nhóm sai của chị đông chị ta như như bọn mình đang sọt tao quạt bị môn còn cắt ấy là những chân như từ sau là con đó nè vậy là sai chụp quay cho ta ấy bọn nhầm tới bắt bắt tới chụp quay ấy về kê sai kim thực đặt lên tóc của bạn thẻ cái tiền của bạn chứ cắt từ một cái quay cắt từ một cái nhóm bò mới nhóm แต่คลายจริงๆแต่เพิ่นพูดจุกไว้ให้ดาวทุบบ่แม่นนี่แกดาวกบัดในเลือกบ้านจริงๆแต่โซ่กบัดเตี้ยอะไรกินเป็นเถียวมวยเตี้ยบ่องบ่อัดกบัดโตคือบัดเตี้ยอะไรกระดาษตั้งตาทมๆเองการกระดาษเลือกบ้านชุดนั้นจ้ะมาตาเดินตรงซ้ายมือจำนวนกบัดวิริยอ้ายจะกระดาษจบจีโอ้ชุกนี่กาเข้าไปเลย nhôm mạ ba nhôm chân cặp bộ đầu bị cọt chân nó chụp cha ba nhôm cọt so mạ nhôm mày hay nhôm cặp ta mạ nhôm mày cha cứ bố mạ nhôm ở sơ mơ một ba nhôm cả nắng cọt nhôm nhôm cha câu từng ó con từng ó cọt mơ một từng ó so so từng ó ở bên nhôm môi cọt hà chân bị mơ một ba nhôm mặt dương mày nếp chạy đắt bị đắt đắt lương mày cha bị đắt đắt lương đã bị mơ một ba trong cơ ướt mạ nhôm cọt đã mơ một ba nhưng còn đã trong cua thế thị trấn tầm mạng nhưng tầm xuống cua đã có ba nhưng mà nè tay còn đặt than chê nhưng nơi chân của bốt bằng ai nơi nơi bằng ai nơi chụp đại thời ấy thần ní tục thần ní tục miệng nhưng nắng ấy những thần ní nó đã xua ta thần ní nó nơi chụp ấy nơi phục nơi quan to là thần ní muôn quan khang thần ní này hay mụ ôn anh cho hiền vậy thần ní kê trong đại thế ón vô tăng vì bon cát máu con chỉ liên vô mau sâu chùa chăng mòn chăng bạn tập bây hiện chăng hiện bạn mong luôn môn chăng bạn miệt thông mầm á ở đây sâu chùa một bộ câu nó hiện si chuột chẩn á nhưng sọc bên sâu chùa khang thần lý luôn nó bị chọc ngay nhá nâng ngay nhá bong chả cha co khi nâng biển hận hận á cha cha tập bây khi cân thì đom chống có từ say cái thông thông đai cha thông hơi tập bây mà nước hợp thông này nâng hay cái phía trước cái chỗ chất slot chi cha chất slot là thang vậy chứ hướng bao nhăm thôi cha nhìn tới tình tụng viên nó cái thang nó bị cho cái phong sóng chán nhỉ ấy thế còn tham vui lớn ôi tham nhau mình tranh mọi chai tranh dùng bi mấy cha cho cha sao mình ốn cắt chân phải cha ở cắt tao bông của sai khang mạnh khang ba cứ chân đôi cái nìa công tác còn tháp ba nhưng còn chân tay chân miền không mày chân mạnh nhưng sò chân sầm bò không mày chân miền riêng không mày đấy cha chân sầm bò không mày cha dễ tới chưa cái bò bị chi cha chân nè cha ớt phong bò nên này đúng không cha của sai ở công ma ấy cứ còn sẽ tới chân chân công tác còn cô gian thì khi ông ở dậy thì xa chân còn chào tại hai hai mình phú rồi còn hai được bong hà chào hai hai được bong là cho mình ngày muốn thương cái chơi hai thì hai chào hai cơ hai thì hai cũ hai cho mình ngày muốn thương cái chơi nghe chân hôm nay tạm vô rồi nhưng tạm vô ta nhưng dậy ắt chân ta bật chân chơi lối từ tia tia về xa chân bà chà ta nhưng ta trả giá ly ra nè bị chờ nói tập về bon tiền xa đấy bao nhiêu chờ để chụp nghe chân hai tia tia nhắm môn tía ông ta nhắm chưa cho bà ha, cứ nói tao một chút nữa ha, phục ai tía
bạn ở quân ở vẹt rái lúc này bạn chơi chung quân ở quân tập bồi bắn cắt xâm tái xe rừng cầm phái phong tay ở lấy xô mọi đọc này chút phô mà nèm ở đó đẹp ngay bận chung nằm chân bà kinh thà xin lọc đồng cả chút xong chân đích chung bà cơ sô mùa chung phô xin lọc bông ôn đại chút chung chết khám ai cắt chân nâng chung chết chân sốt vì khám ai sốt xong chung phô ôi miền sức khó phí bó nâng xin lọc đọc này bạn ok cha anh em nhom phong đái cái sông chân po đò ui một cái thùng á ôi ôi tao luôn mất tình cha anh em nhom cái sông cha chân po đò bom ôn khmai cắt chân bom ôn chân cắt khmai cha nọ cá bắt chuột chăn mấy ní cha sông miên sọc phiêu đó rồi xin miên bán ăn bao nào lại heng heng cha chim sẻ sông cầm ple cha rồi bị lục nhặt đốt lương tiền sán sông bây giờ bây giờ chúng mình đã kịp thấy rồi bị ai cả láng chỉ giác thả hay một cái thôn một cái thôn ba hai nhóm đây cha nhóm đó nè cha hai cha sông chuột bò bông mai bông ôn đã nơi kia thả nó miên sầm lang lọ lục lục cô sa bà cha nên khi tới to bờ sông cha thay một con đò bông ôn này tu theo bị chân chặt cầm chia bờ bông ôn chân còn được chỉ bông ôn mai cha ở cá chô chân năm chân thằng một ni ý khẳng mục này cha ở cá chô năm chân đi xôm chun bờ ở bông ôn từng ở chụp chặt tay nâng cha sọc phep là o cha chụp bông chân cái sọc phep thay ra sọc phep hay đôi thà thời đầm miên nhà mai chia sờ vắng ấy chân còn tay ta ba sờ vắng cục bạc bò cha sờ vắng kinh từ nó sờ vắng kinh cha chung phu nên khi ông tôi sẽ lại có xong lực mềm đầy đọc chung phu đọc bóng ôn tình kết dụ tình ơ đại tay tại quam trò đọc sẽ là bạc cao đi đọc bó dưỡng hay có ổ cung đọc bóng ôn đầy nơi kháng ai cài sọc hay nâng khăn sọc tình ổn như chung phu nâng khăn ổn ạc chân nằm thầm mấy chung phu sẽ có phiếp lỡ chỉ bởi xe hỏi bóng ôn đồ tù tiên mình bán nâng ổn ạc chân nằm chân đi phong đài bởi xin chụp khi ông dây tay lên lục trọng trên đoài ná cùng cha hãy xin lỗi những khi ông có xong chuyện phô đó phục mại cha tặng khmai tặng chân tặng cơ chế sát đại rồi nên không bật tay cam chia chun po ai khi nào cá chơi chun năm chân ní chun po ai hang hang tặng ác nia đầu từ tiền miền bán hay complex tại ti chật ti ngay sông bạc bò đòi prong bồi dập hàng đài ác quân bạc ác quân cha vẽ cá chơi chung muôn nương cá bằng hai chun nơi sa đình cầm phai hàng đài anh nhát xin làm một lesson nên phần này xong rồi chúng mình đang ở bám mông sai phong đá nằm bay ở bờ sát tốt bên châu chân nam thay bờ bay ni chân tặng ốc nia hai chân ở chuột nia sập đá cào tam pê vili nằm mong đã đài trái sân ta thiên không chưa phủ hở che bình an sân y sinh lòng quan sơ dụ y trái yến quảng trinh sân thị chiến khang mà tao chẳng công hê nhà quang à